Ahora vamos a hacer la prueba con el croning. Ya sabéis que aquí con el cronógrafo, pues los balines de metal, por lo visto, y de plomo, del Caribe 4,5 no van muy bien. No marca muy bien, pero en fin, ahora veremos cómo va. Vamos a cargar y vamos a disparar. Seguro puesto fuera.